Abi bu sokağın ismi neydi? Uzun sokak. Uzun sokak. Başka bir ismi yok değil mi? Yok. 100 yıl sokak. 100 yıl sokak. Tamam, kolay gelsin. Bunu daha iyi biliyorum. Tamam. Gece bu geçeceksin ya. Selamünaleyküm. İsmail Hezer miydi? Evet efendim. Kolay gelsin. Sağ ol, hoş geldin. Bu sokağın ismi neydi? Uzun sokak. Uzun sokak. Başka? Başka yeri? Ne mahallesiydi? Ne diye geçiyordu? Yok, mahalle önemli değil de 100 yıl sokak herhalde değil mi? Aynen, 100 yıl uzun sokak. Bugün sakin Sakin, çok sakin. değil mi? Hı hı. Nereden fark ettin? Gelen giden yok. Aynen, sen de haklısın. Çok sakin. Kolay gelsin. Hadi Hayırlı görüşürüz. işler. Sağ ol.